Dina, sa siga dina noda marau edaidai. Vinaka vakalevu Luke Tui Navitilevu. Qori e dua tale ga na luve ni lotu, na tamadra, na italatala qase, Waisale Tui Navitilevu. Vinaka vakalevu sara tau Luke. Vinaka vakalevu sara wasewase Lautoka. Dua tale mada na vakasausau levu ni ra sa curu tiko yani i tuba. Kalougata na ilakolako lesu ki na siti kamikamica ni suka mai Lautoka. Na isolisoli era mai tauca na iwasewase levu Lautoka e 1000 na dola. 1000 na dola. Kerei na ligada noda vakasausau, vakavinavinakataki ira na matasere levu ni wasewase Lautoka. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na veitacini talatala, talatala qase, Atunaisa Lagilagi, nomudou soli, ka vaka tale kina na soli ni matasere, sa cavuti tiko na vakavinavinaka levu sara. Kau sa kacivaka oti saka tiko na noda vale ni volitaki vola, na Methodist Bookstore tiko i tuba, ena volivolitaki ena macawa oqo, eratou solia tiko na 10 na pasede na discount. Kerei vei kemudou na sa tiko i cake, dou sa curu ga yani i cake. Tiko qori na Vakasausautaki ira tabacakacaka me sa dua ga. cake na o ena veiliutaki nei Vone na Yavu Sowata. Sa vakavinavinaka vakalevu na matasere ni Lautoka, vakarautaki tiko na nodatou karua ni sere. Au kerea meu kacivaka e dua na itukutuku bibi vei kemuni na noda iliuliu ni veimatasere. Sa dua ga na matasere sa register rawa tiko qo, na matasere ni Kabara. Sa oti ya sa cavuka tiko. Au sa kerea vei kemuni na sa rogoci au rawa tiko mai, ke rawa ni oni sa toso mai me sema noda lagasere, me vaka eda qarava ena yakavi nanoa. Sa ratou tiko ga i muri qo na matasere mai Kabara, na kena vo ni wasewase se bera tiko ni register. Au sa kerea na kena veisemati mai me rawarawa kina na veiqaravi vei iratou na dau rogo sere kei na noda suka totolo tale ga ni vale ena yakavi nikua. Na ikarua ni sere eratou na lagata vei keda na wasewase o Lautoka, na sere Tamasiko. E tucake tiko matada e dua na daubuli sere, sega soti ni kilai Viti, ia e kilai mai Lautoka. Sekope Bai, e bulia ga vata kei koya na nona sere kei na kena music, kena ivakatagi. Dua mada na noda vakasausau vua na turaga ni matacula oqo. Ni na rogoca na sere nikua, ni na qai kila ni dua vei ira na taledi ni rogo sere, dau lagasere, sa tucake tiko e matada. Na ikarua ni sere Tamasiko, ena veiliutaki nei Sekope Bai. Tamasko, sa bale sobu ki na soso ena veiliutaki nei Sekope Bainivalu. Matasere ni wasewase o Lautoka, sa vakavinavinakataki ira tale ena dua na noda vakasausau vakaitamera. Me vaka ni bera tiko na matasere, kerei tiko Tauluke mo ni gole sobu mada mai me dua mada tale sere, dou a toka Lautoka, kerekere. Dua tale nomudou sere, dou qai curu i tuba ni dou lako vakayawa mai. Kerei tiko na conductor Luke Tuinavitilevu mo ni sa mai toro mada dua na sere. Ni ratou lagasere tiko na ikatolu ni nodratou sere wasewase Lautoka, sa kerei tiko vei keda na vo ni wasewase, ni yalovinaka. Ke o ni vakarorogo tiko mai, sa qai yaco ga mai qo dua tale matasere, matasere mai Seivou. Kei na vo ni wasewase sa kerei meda veisemasemati mai me kakua ni cavuka na noda rogo sere ena bogi nikua. dina, sa siga dina ni noda marau edaidai. Vinaka vakalevu Luke Tuinavitilevu. Qori e dua tale ga na luve ni lotu, na tamadra, na italatala qase, Waisale Tuinavitilevu. Vinaka vakalevu sara tau Luke. Vinaka vakalevu sara wasewase Lautoka. Dua tale mada na vakasausau levu ni ra sa curu tiko yani i tuba. Kalougata na ilakolako lesu ki na siti kamikamica ni suka mai Lautoka. Na isolisoli era mai tauca na iwasewase levu Lautoka e 1000 na dola. 1000 na dola, kerei na ligada na noda vakasausau, vakavinavinakataki ira na matasere levu ni wasewase Lautoka. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na veitacini talatala, talatala qase, Atunaisa Lagilagi, nomudou soli, ka vaka tale kina na soli ni matasere, sa cavuti tiko na vakavinavinaka levu sara. Kau sa kacivaka oti saka tiko na noda valenivolitaki vola, na Methodist Bookstore tiko i tuba. Ena volivolitaki ena macawa oqo, eratou solia tiko na 10 na pasede na discount.